арадаьхна де. И суна тахана санна дагадогӀуш ду. ТӀаккха тхан нана Ӏуьйре араелира, де хьуна, етт байдаш озале. Со цуьнца, цунна хӀетто мийра тоха, дӀай-схьай гӀо дан алий, со аравелира цуьнца. Иштта, де хьуна, и машинаш юха, тхо шиъ хабар дийцина, шуьра а еш, чу дахана, Далла 8 сахьт дале, гӀо-гӀо ваьлла, де хьуна, машин иккхина тхан керта. ТӀаккха эсир охьахиъна, уьш гӀазкхий бацара, уьш я казахаш бара хаьа суна, я киргизаш бара хаьа суна. В общем, гӀазкхий бацара уьш. И йоккха машин трёхдверный тхан керта йина, гӀо-гӀо ваьлла. Эсир охьахиъна, тӀаккха и гӀирзой. Иза хӀоранна комната чу боьлхуш, гӀайбанаш дӀасакхуьйсуш, юргӀанаш дӀасакхуьйсуш, хӀумаш цхьа деши хӀумаш лоьхур яра цара, де хьуна. Цара и тӀекӀел ехна цара, де хьуна. А божий цхьаллиг цхьа борш стаг цӀахь хилла вацара цара, иза буьйсанна 3 сахьт долчарна бахка а баьхкина, лаххьайн, старшее поколение, беган бен тхуна гена йоцуш маьждиг дара. Тхан девежарий, тхан да, тхан деда, беа зударий бераш ду, иза керта дисна а дара, йоккха керта яра иза. ТӀаккха тхан тӀаьхьа динарг тхуна суна хаьа. И цхьа хӀума схьа ца оьцу, тхан дена, и чуьра зударий бераш, иза кхийсина, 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 иза Судабекара тӀе а дахийтина. Цхьа хӀума схьа ца оьцу, ялта, цхьа хӀума ца. Тхо и чуьра кертара арадехьа. ЖӀаьла тхан, Ӏаьржа алара оцунах. И жӀаьла нийсса кхуза Судабекара тӀе иккхира, де хьуна. Тхоьца дӀадахарш. Ахар тӀе а цо пхоьзгӀа тоьхна иза. ТӀаккха юха арадехьа тхо, арадаьхча, де хьуна, и маьждигехь адам ду эццахь, маьре хьоькху, тӀедоьлхуш ло ду, догӀа ду, маьре хьоькху, байш маьре хьоькху, жӀаьлеш лета, адамийн гӀар ю эцу маьждигехь. Гулдан дукха адам ду эцу маьждигехь. ДӀахӀоьттина хӀетахь дуьххьара гина суна и пулемёташ, Дегтярёвш, тӀехула тарелкаш долуш, шина куьг тӀехь иштта дӀахӀоьттина, тӀехь тарелка долуш, тӀаккха арахийцина цара и нах эцу чуьра. ГӀо, арахецна и нах, валлахӀи-биллахӀи, де хьуна, тахана санна гуш ю суна. Бежарий тӀехь. Юха хӀиттина лаьтташ яра и машинаш. Эс товарняк тӀе, байнаш кечйина, товарняк тӀе, лестница бина, эс чу деана тхо. Эс чохь деана дера, валлахӀи-биллахӀи боху, дукха охьа меттиг ма яцара, эс чохь адам чу тарина. Цхьаллиг цхьа йина, цхьа условия яцара, шнараш яра йина, вагон 12 метр еха ма яй иза. ТӀаккха томканце гӀо агӀор, иза агӀор нараш йинера цара, иццал кхин некъ йоцуш, цомгушниг, и чувала. ТӀаккха и арахула тӀедогӀуш, уьш эчиг яра, уьш дӀакъовлуш яра арахула. Арахула кхин сплошной эчиг хилла, кхин цхьа гӀаччакх дара, иза дӀакъовлуш дара. Чохь бурко ю эцу чохь, дан волахь, ваьра безна делахь, ма доккха хӀума ду хӀара. Иза вай мича туьйсу, гӀо, вахьан доьлху адам, эцу чохь хьоькху маьхьарий. ТӀаккха хьашт вообще я яцара эцу чохь. Иза нах ду хьуна, цхьа хӀуъа дина, цхьа сонехь, цхьа Ӏуьрг даьккхина, Ӏуьргаш даьхна, иштта цхьа дуьхьал хӀума арадина, цхьа хӀума дира эцу чохь. Ас ца боху, адские условия ма яра эцу чохь вообще. Суна ца эцу чохь адам муха Ӏийна, иза моё воображение. Хезира суна эццахь ду хьуна. Зудабераш эхь хеташ ду хьуна шайна, и полицейна эхь хеташ ду хьуна, ахкарш лелна бохуш. Хезира суна, ахкарш лелна белла зудабераш ду бохуш. ТӀаккха, кроме того, ду хьуна, цхьа буржуйка хӀоттийнера, шпалаш яц, смоленные шпалаш, хьажо йохуш, крелин ду и, иза чохь мачеттина шпалаш. Уьш даха а ца хиле, ши-кхо шпала чоьхьа яккхара, дӀасабевлла. Оцунна хьажам чохь ца елуш, цӀару цӀе юьхьнаш йолуш ду, оцунна хьажам чохь ца елуш. Дера, тхуна луш цхьаьллиг цхьа хӀума яцара тахана дерш дена, бакъ ма ду иза. Цхьа чорпа яра хьакхин. ТӀехь чоьш долуш чу дийшкаш хийцина дуй, уьш вай хьакхин юй хаьара нахана. Уьш цхьаболчара дӀакхоьхьуш яра, вуьш Ӏеттош, юуш Ӏеттош. Ялх дийнахь тахана дӀадигий тхо, иштта дакъаш охьакхуьйсуш. Дуй ва, хьаш дац. Ну, и мизи дуй, къай коч йолчу, тем более, суна и тайпа мизи дина, цӀелли цӀа мизи гуйна бац суна, ша беа мизи барх дӀалелаш. Массо а, массо а адам тӀехь. Суна тӀехь иштта охьа а хьоькхуш, и мизи дара кхаьчча. Оццул мизи бина гина бац суна, цкъа и мизи гина дац суна. Цхьа воккха стаг вара дуьйхьа тӀехь шурул кӀайн плащ йолуш, поезд дӀа ма йолийна тӀаккха. Цкъа а дисало суна иза. Ва, хьанех бохуш, мохь беттара царна, хезаш ма дай хьуна, дӀайолуш. Вагон дӀайоьдуш ю, вала, вала, вала бохуш. Вукхунна хаза ма ца хеза, воккха стаг вара кхин, со санна хила тама а бара. ТӀаккха тхуна гагуш ду, тхоз йолу топ тхуна дакарчийн цхьа виса. Тхо да. Иштта, тӀаккха адам дала доладелла тӀаккха. 13 дийнахь дигира тхо, иза 13 дийнахь эццахь хӀинца сан пуьчаш ма хилла, суна гӀертара эццахь, 30, иза тхан вагон чохь 25 веллехь, оццул дакъа арахоьцу, ара муха кхуьуш ду, 15 минутана сацайора эшелон, и дакъанаш Ӏа а ма дина, тӀаккха арахь догӀун цхьаьллиг цхьана лопата ма яц, цхьаьллиг кирка ма яц, арахь ло далахь, ло долчу меттехь суна тахана санна гина со, хьоьжуш Ӏийна со ара. И ло ала дакъа охьа а кхоссий, ло тӀе, иштта дара, песок йолчохь дӀасаккхий, куьйгаш дӀасаккхий, цхьа бахьана дора. 13-чу дийнахь дӀакхийчина тхо Залабаде. Элдит даржийна адамаш юкъахь догӀун. Цхьа яккхий маӀаш йолуш догӀун, адам дууш болу адамаш ду далош догӀун, дӀалачкъалуш, дӀалачкъалуш бохуш. Цхьаьллиг цхьа адам дац, обслуживающий персонал воцу тхуна. Цуьнан охьадисина, иза вагонаш тӀе охьадисина тхо, паргӀат доьлчу хенахь, иштта хьуна, иштта дари цӀенош догӀун. Цхьамма иштта кор доьллуш, ара хьоьжуш го хьуна, занавес дӀайохуш. Йо, Желбадера тхо тӀехь йоху. Цхьамма, цхьа яккхий Ӏуьргаш йолуш ворда яра, эцу вордана тӀе а доьттина тхан семья ша егге, иштта бегге хӀора иштта 8 километр цхьана село дӀадигна, цхьа колхозалла яра. Йо, эца дала а дина, цхьаьллиг цхьа подкидкачи место яц, цхьа йоккха конюшня яра, чохь цхьаьллиг цхьа ма, цхьа кор доцуш, цхьа неӀ йоцуш. Говраш кхаьбна бара, ега пхьаьжаш долуш яра кхин чу. Цу чохь Ӏийна тхо шина шарахь. Эца чохь тхан ега семья, тхан дас, тхан да цхьаъ колхозе лелаш вара, колхозе лелачу цара цхьа яа хӀума ло бара. Сискална лахь кхаллар дара, цхьа иштта лепеш санна хӀума йора цунна яхь. А тхуна еш чорпа яра. 45-й годехь тхуна мацалла хӀоьттина. Мацалла хӀоьттина бохург дан дац, мацалла хила хӀума дац, цхьаьллиг цхьаъ валар доцург. Цхьаболчарна моьтту и мацалла иштта. ХӀара гай хӀокху кхаччалц йижа йохьа, яраш, нитташ, оцу юуш хӀетахь хӀума я яцара, тхан кара йиънинг. ХӀунда аьлча забить надо желудок, а меца вара-кх хьо. Ош схьаяьккхина гайраш хилла тхан, хӀара хи пӀелгаш санна тӀехь пхенаш долуш догӀун. Цхьаьллиг цхьа нохчийн зуда, ли нохчийн стаг сагӀа доьшуш ца гина суна. Массара шен мухӀар дерг, хӀоз берг, дашо ерг, хӀокху лепешка догӀун дӀалуш. Иза цкъа кхалла хилчахьана, буьртигаш и чу кхуьйсуш. Ну, иштта цхьа кийла хӀума яккхар къо, Ӏуьрру ца тасадахча. Узбекаш цхьа техий шедмаш йолуш, шина говраш тӀехь тӀехбовлий тхуна. И ахь лахьийна хӀума ю, охьа ца йоьттуш, хьуна тӀаьхьара ца бовларш. Шед тоьхна, крест-накрест шед тоьхна ласун, и коч, кӀайн коч яц, и хада деш, хада деш, цӀий а гучудала хилла, шина а вар, и хьа волуш, волуш вар. Ай, хьо собар де, а, сезин, дисун. Юха дуй бина тханас, валлай, билла, вур вац хьуна, кхин ма кенаш лахь ваь. Ну, ваха ма вара. Лачкъий ватар са, дов ма дацара, мацалла яра чӀогӀа. Хене буйна, а уьш ца дийнаш мицал белина ца. Ала ду, жуьгтий бара тхо болчу балийна тӀехь. Жуьгтий бац. Уьш, иштта вовшийн куьйгаш лаций, шиш цхьаьна хилара уьш. Дела, хӀара хӀун леладо те догӀун, вовшийн куьйгаш лаций, хӀуллакхаш, цкъа цхьа жуьгти ца вайна шуна, ша-ша воьдуш. Уьш лаьмна цхьаъ охьавоьжча, вукхунна гӀо дархьама лелаш уьш. Со Ӏуьйранна ишколе воьдучохь, пхиъ-ялх дакъа хилара аса некъа охьадожий белла, мацалла йолчу хенахь. Цо гагой цхьа варда яхийтой. И дакъанаш эс вордин тӀе а кхийса, саьнгаш йолуш меттиг бара тхо йолуш, лам бара тхуна юкъахь. Эс чу кхийсира уьш вообще. Иштта и хӀета хала хан яра иза чӀогӀа ду, дийцина вер вац цунна хала. Суна, например, эцна кхаччалц суна жимилга яц. Йо, тӀаккха 49-й годехь тхан нана ели, 33 шо бен хан йоцуш. 23 февраля 44-го года арадаьхна. Суна, например, дицлур дац, со велгахь валлалц. ХӀинца а ца дицделла, хӀинца а дицлур дац. ЦӀа баьхкинарш нийсса ах бен ван бац, уьш берриге белла эццахь. Эццахь ас, например, нийсса, ас эр ду шуна, ворхӀ дакъа дӀадоллина ас эццахь. Кегий даккхий. Тхан йижарий эццахь безна, вежарий эццахь безна. И муха дицлур ду тӀаккха? Суна-м дицлур дац и.